Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Къе ингье майдин варз алукьнава, малум тирвал, кьвед-пуд къала, яни 18 лагьай майдиз чи районда нубатдин сефер яз чи халкьдин виридалайни чӀехи шаир СтӀал Сулейманан дидедиз хьайидалай инихъ 149 йисан мярекатар кьиле фида. И шииратдин югъ гьар йисуз чна саки тухузвайди я, гьа са вахтунда идаз гьазурвилер акунин кӀвалахарни рикӀелай физвай туш. ГьакӀ хьайила къе чун чи Сулейман бубадин музейдин гьаятда ава, инал хъсан эхиримжи йисуз ремонт авуна акьалтӀарнавай беседка лугьуз идаз, ихьтин ацукьна ихтилатардай чай акъвадай чка. Зи суьгьбетчини музейдин директор Лидия Стальская я. Квез салам алейк, Лидия вах. Лидия вах, квез малум я, са йисалай чна юбилей къаршиламишда, 150 жеда йис. ГьикӀ гьазурвилер акуна цӀинин йисуз? Санлай гьихьтин дегишвилер хьанва? Квел квевай ихьтин кведаказ шадвал ийиз. Квез салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Завай лугьуз жеда шадвилелди, гьикӀ чна шаз еке зегьмет чӀугуна Сулейман Керимова, иналай чи Курхуьруьнви чи стха Зураб Шайдаева, муькуь Шериф Шахмарданова, самбар зегьмет чӀугуна, музейдиз садбуру памятник гана, садбуру музей чеб восстановитьна. А цӀинин йисуз шаз хьайи гьакьван кӀвалахар авунатӀани. Автомашин чкадал хтана. Машин чкадал хтана. Сердеров, то гьаман рикӀелай алатин, Сулейман Керимовахъ галаз, гьадани куьмек гана. А цӀинин йисуз и стхаяр, Абасовар, Мамед, гьабурун вах Жемиля. Гьабур Жемиля вах гьар, гьамиша иниз къвез, гьар неделяда кьвед-пуд къалай къвез контролировать ийиз, чпи устӀарарни гъана. Гьабуру стхайри гана миллион манат пул, гьикьван хъсандиз ина атӀуз забор туькӀуьрна. И вилик квай рахазвай чкадалай помост. Гзаф гуьрчегарна, гзаф хъсандиз туькӀуьрна, чан сагъ хьуй чпин. Амма чна гьамиша гьар йисуз ийизвай кӀвалахар чнани ийизва, аялар къвезва, садикарни къвезва, школьникар къвезва, чӀехибур къвезва, музей цӀийи хьайидалай кьулухъ генани самбар посетителар хьанва, къвезва, килигзава, шад хьанва, гена кайи чкадал икьван иер музейни хьун хъувуна, икьван хъсан экспонатарни хьун хъувуна лугьуз. Мад гила ине кьве къалай сувар я, за квез виридаз теклифзава, ша, иштирак ая, шадвал ая чи виридан Сулейман бубадин суварик. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз аквазва хьи, гьам музейдин къенепата, гьадан багъда, вилик квай территориядал эцигунрин кӀвалах, еке тир кӀвалахар кьиле тухванва. ЦӀийивилер чаз аквазва, гзаф хьанва. Са и жагъуриз килигайла аквазва хьи, музей гуьрчег хьанва, авадан хьанва. И вуч кӀвалахар тухванватӀа, чаз инал суьгьбетда райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальникдин заместитель Герман Гусейнова, Герман Адилович. Вуч кӀвалахар тухванва, и кӀвалахар тухвай ксар вужар я? Ну, ингье саки са йис алатна чи музей ремонт хъувуна, восстановить хъувуна. Гьа вахтунда, гьа кӀвалахда вирибур къуьн кутунвай инсанар, идараяр ва еке чи гьакимри, инвесторри кӀвалах кьилиз акъудна. Гьабурукай сабур яз мад тир Абасоври хизандини чпин патайни и восстановить кӀвалахриз, ремонт кӀвалахриз куьмек гуда лагьана. Гьа чӀавуз и благоустройстводин патахъай, музейдин подпорный цал, и подиум ва хуьруьз кваз жезвай подъёмда гьанал цлан опора, основание гьам бетонировать хъувуна хьиз, гьана аялриз къекъведай дуьз ступенькаяр, гурарар авуна ва полностью чпи такьатрик кьуна устӀарар са варназаран вахтунда вири квез аквазвайвал вилик тир чкадал плитка аламишна туькӀуьрнава ва представительди хтай мукьварал лагьана, и вилик мад фикирар авазва ихьтин благоустройстводин, гуьрчегвилихъ хъийидай кӀвалахар. Гьаниз килигна и къенин чаз ихьтин иер фасаддин кӀвалахар кьилиз тухвана. Им са акъвазда аквазва, лугьуз сегьне плита турнава, им цӀийи кӀвалах я авунвай, шад авай тушир. Ну, има сегьне инал алай урусдалди подиум, гьама авунвай тир сельский администрация вичин къуватдал. Ну, гила чна авур кӀвалахдиз тегьне кутун туш, гьам ихьтин вичин къайдадикай ну, хъсанзавачир, гьадаз килигна адалай плитка эляна, тротуарный, бетонный плиткаяр алай тир, уклонар дуьззавачир, ва исятда гьадал армировать хъувуна, бетонироватьна, вичин дуьз наполненный, наружный кӀвалахрин хъсан качественный плиткадал облицовка авунва, инал алай гурар, и узелни ихьтин хъсан туькӀуьр хъувунва. Гила вичин къайдадик хьана. Герман Адилович, куь администрацияда санлай кӀвалахзавай кас я, райондин руководство гьикӀ я, рази яни санлай кӀвалахал? Эхь, а кӀвалах, чаз, за инал къейд авурвал, гьа и хуьруьз кваз жезвай къекъуьндик гурар авун патахъай гьахьтин фикирар администрацияда гъанвай тир. Чна гьанал гьа чӀавузни, ну, гьа кӀвалах ингье гила чна и чпи пай кутазвай Абасоври хизандин такьатралди гьа кӀвалах кьилиз акъуднава. Вучиз лагьайтӀа ам и кӀвалах башламишдайлани, Нариман Шамилович Абдулмуталибоваз ва амай чи руководстводиз чизвай тир, гьабурун, адак кваз, чна ингье эфирда и кӀвалах кьилиз акъудна. Чавай лугьуз жеда хьи, 18 лагьай майдиз чун сувар мярекат тухуз гьазур я район. Язвайди я. И музейдин штукар вири гьазур кӀвалахар куьтягьна. Строительный кӀвалахрин патахъай, основном вири кӀвалахар кьилиз акъудна, гуьрчег хьана.